Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 11 tarík Ogost 2025, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingyar elómdar húdun dóijjilde íinoré aij foijjonto eri noder Mog bagi. Mog bagittún ezazot loi baade yó aijó foijjonto dórer mas mariyaré. Cópiu cóorot militerir moot Mog bagir hámla. Tongu cóorot 11wán farar maincóre diyé mocóri. Bormár decót hátiyar dóijje dé dhái ókkol mozbut ór militerire maribálla hoi. Yengumottún tháilon zadde Bormár decóittare goijjé gereftar Tháilonor hókumote. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Rohingyar bodda bodda elómdar ókkolore dóri laikké dé ítarare aij foijjonto Mog bagiye eri nodedde. Yiánoré tarár femilir torofóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Ek bosór foijjonto ói zargói dé aijó foijjonto cántir torof loiyóre Rohingyar elómdar ókkolore Mog bagir torofóttun eri nodedde yíanolla bóliyóre tarár egana guccír torofóttunó becá-becí perecani zahér gorí aiyédde yó asé. Arkanor Mondu cóorot Keindhá yókka hoóde yíanot accíl dé mastor Ehéc Kamal, zibár umór 40 bosór, yá uggúa foribar cóo. Háirfara máde 12 tarík Ogost 2024or hálotor máde dukkíta boniyóre IDP kemor máde sára loiyé dé thaimor máde 24 tarík Ogost 2024or hálotor máde becá-becí Mog bagi ókkol aiyóre mastor Ehéc Kamal hoóde yá uggúare Mog bagiye dóri ligiyói dé yiánoré foribaror torofóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Zennó mastor Ehéc Kamal asé, yá uggúa alem de yiánoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó mastor Moloi Ehéc Kamal hoóde yá uggúaddó mastor Ahmod Kamal hoóde yá uggúa Mondur uttore Boli Bazaror mochúr mastor de yiánoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó 2012 máde Arbi modarasa ókkol bondó óiyoré koumor fuaindóre becá-becí cúndoror sáte elóm ókkol forái giyé dé, ér bútore Arbi, memaza, Ingilic, Urdu ókkoló forái giyé dé yiánoré yó decítta ókkolor torofóttun elan gorí aiyédde yó asé. Rohingyar elómdar ókkolore Mog bagiye dóri aij foijjonto eri nodedde yíanolla foribar ókkolor torofóttun perecani zahér gorí aiyédde yíanoddó ódode Mondu cóoror máde memaza foráito dé mastor Laming hoóde yá uggúare yó Mog bagir torofóttun 2024or Ogostor las 7tar máde Mog bagir torofóttun dóri ligiyói dé yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Ar uggúa Mondu cóoror Keindheng yókka máde tákito dé ACF or furana zimmadar hísafe adai goittó dé yá uggúar fua zennó Rabiul Hásan 12 kelas uggúa fuaré yó Mog bagir torofóttun Hábi Ruar kemottún Ogostor 24 taríkor hálotor máde dóri ligiyói dé yíanoddó fua íbar fúañti ar uggúa óiye dé mastor Kinzongor fua Mustak de yiánoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. 2024or Septemboror 17 taríkor házinna thaimor máde yó Mondu cóoror Kolizabanga zenán asé yíanottún Rohingyar hórkoti ókkolóre Mog bagiye muk baní dóri ligiyói dé yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó Arkanor Bútirong cóoror Rohingyar mastor ókkolóre yó Mog bagiye dóri ligiyói dé. Ér bútore Bútirong cóoror 5 lombor mahaldar máde tákito dé bodda elómdar zennúare becá-becí maincé siné Siya Montreng hoóde yá uggúa memaza foráito yá uggúare Mog bagiye boiçókot dakaiyóre dóri ligiyói dé yiánoré yó becá perecanir sáte femili ókkole elan gorí aiyédde yíanoddó Siya Montreng hoóde yá uggúa Rohingyar fuainoddó Mogor fuain ókkolóre cántir torof loiyóre memaza ókkol forái zaito dé éttor uggúa elómdar de yiánoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Bútirong cóororé Mog bagir torofóttun kobza goríyoré Rohingyar górbari furaddi cót cót Rohingya ókkolóre Arkanor zobinor uore cóhid gorí félai 80,000 foijjonto Rohingyare górbar sára banaiyóre 5 lombor mahaldáre furan nodonor zoriya Siya Montreng hoóde yá uggúar foribar cóo aró farilla manúic ókkol 5 lombor mahaldar máde tákito Mog bagi ókkolor torfóttun mitingot dakaiyóre Elómdar Siya Montuingoré dóri ligiyói dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Búdirong cóor mazé becá-becí siné dé memaza foráito dé Siya Laóngor fua Siya Montuin dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Siya Laóng zona baf asé, yíaggúar torfóttuno Ruáingar fuainoddó Mogór fuain ókkolóre ódode memaza foráito dé uggúa bódda mastor dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Siya Laóng hoóde eggúaré yó Mog bagir torfóttun dóri lizaiyóre hoddin fore eri dilé yó aij foijjonto Siya Montuingoré eri nodedde yíanoré yó fémilir torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Mondu uddó Búdirong elahat asé dé Ruáingar elómdar ókkolóre miçá-miçá hotá hoiyóre boiçókot buwá gorái baade Mog bagiye dóri lizaiyóre baki asé dé Ruáingar uore zulúm goríbolla bóli bódda bódda Ruáingar elómdaroré dóri nizai aij foijjonto eri nodedde yíanolla bóli Arkanot asé dé Ruáingaye becá perecani zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Mas saibólla bóliyoré Mog bagir torfóttun ezazot nama loi baade yó Mog bagiye decítta ókkolóre gereftari gorédde yíanoré becá-becí perecanir sáte Arkanottún elan gorí aiccé dé yó asé. Ogostor 7 tarík 2025-or hálotor mazé Manglajir uttore asé dé mas sóiya 23 zonoré Mog bagir zimmadar ókkolór torfóttun doriyar hañsattún dóri félaiyé dé yíanoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. 23 zon foijjonto decítta ókkolóre Mog bagiye dóri félaiyé dé ítara Mog bagir ezazot nama loiyóre doriyat lami mas saádde thaimor mazé Mog bagi ókkolé aiyóre dóri ligiyói dé yíanolla becá-becí foribar ókkolór torfóttun perecani zahér gorí aiyédde yó asé. Mog bagiré eddók masó dito, éndilla ezazot nama yó loito, ehónor thaimor mazé kiyólla bóli taráre Mog bagiye dóri ligiyói dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News report. Arkan raijjo Cópiu cóoror mazé din iínor mazé becá-becí Mog bagi loiyóre militari kóunsil loiyóre larái ókkol óiyoré aiyér hoódde yíanoré decítta ókkolé elan gorí aiyédde yó asé. Militari zimmadar ekzon só dui zonor moot óiye dé yíanoré Mog bagir torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanoddó Ogostor 7 taríkor hálotor mazé Mog bagiye hámla goijjé dé íbar mazé moot óiye dé yíanoré yó hóbor ókkol neeliyóre aiyédde yó asé. Cópiu cóoror mazé militari torfóttun jet plane oddó nevi ókkol loiyóre duñredde yíanolla bóli Mog bagir torfóttun hámla ókkol gorí aiyédde íbar mazé militari zimmadar ókkolór moot ódde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé Arkan raijjor mazé becá-becí ocánti ókkol óiyoré aiyédde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Nerinzara report. Arkanor Tongu cóoror mazé asé dé 11 wán foijjonto farar manúic ókkolóre Mog bagir dhaái ókkolór torfóttun mocóri ókkol modot gorédde yíanoré Ogostor 6 taríkor hálotor mazé elan gorí aiccé dé yó asé. 11 wán foijjonto farar maincóre 800, 500 foijjonto mocórire modot goijjé dé yíanoré HDCO torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Mocóri ókkol modot goijjé dé ehónor thaimor mazé baricár mousumor mazé becá-becí mucá ókkol óiyoré aiyé dé yíanolla bóliyoré decíttattún maleriya biyaram ókkol óiyoré aibó dé yíanolla bóliyoré decítta maincóre mocóri ókkol modot goijjé dé én hoiyóre Mog bagir zimmadar uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó manúic ókkol faáror hañsat faáror uore táke dé yíanolla bóliyoré beci mucáye hoñçe dé yíanolla maleriya biyaram óibo dé ítalla bóliyoré decíttare mocóri ókkol modot goijjé dé hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé Tongu report. Bormar decót hátiyar dóijje dé dhaái ókkolór torfóttun doro goríyoré militárire hámla goríbolla bóli tíaiyé én hoiyóre Keya Penet do Kiyin Penet asé dé hátiyari dhaái ókkolór torfóttun elan gorí aiyédde yó asé. Keya Penet do Kiyin Penet asé dé town ókkolóre militari torfóttun gíriyoré maribólla kucíc ókkol gorí aiyédde yíanolla bóliyoré decítta torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái ókkolór torfóttuno doro óiyoré tíaiyé én hoiyóre Keya Penet do Kiyin Penet asé dé hátiyari dhaái KNDF or torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé militari torfóttun becá-becí jet plane ókkol uradde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé KNDF report. Bormár decítta ókkol Tháilenot zaiyóre hás goríbolla bóliyoré kucíc gorí aiyédde thaimor mazé Yengumottún Tháilenot farádde thaimor mazé garí ekkánottún Bormár decítta 12 zonoré gereftari goijjé dé yiánoré Tháilenor fulicor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Garí ekkánor mazé telfal záfaiya 12 zon foijjonto Bormár decítta ókkol lot faiyé dé ítararé Tháilenor hókumote dóijje. Maiyafuain asé tin zon, morotfuain no zon dé yiánoré yó Tháilenor fulicor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Din din Tháilenor zobinor uore Bormár decítta ókkol címa faraiyóre farádde yiánoré yó Tháilenor torofóttun elan gorí aiyédde yiánoddó ehónor thaimor mazé dóijje dé ítararé ki goríbou yiánor babote aijjó Tháilenor hókumote elan nogoré. Yián óiye dé Tháilen riport. ARC Newsore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.